Nagaland te traffic jam laga kotha toh notun nohoi, especially state capital aru commercial hub te. Gari bishi hoi ja loi kena traffic bi bishi uthi thakia dikhi pai ase. Etu nishina Dimapur kuntu state te bishi busy town ase, traffic jam pra kam bishi bi affect kuri dia dikhi pai ase. Gari toh bishi hua ekla pra traffic jam kuri dia nohoi, kintu drivers khan bi traffic niyom khan nachula nimite bi ase. Etu problem toh sob manu la ekta concern ase, aru sawal ekta toh kinika traffic jam toh kumti kuribo paribo. Hornbill TV pra etu upor traffic personnel khan ke kotha kuria homoi tai khan pra flyover aru cross board khan banaile hi traffic flow toh bhal hobole janaise. Hornbill TV pra ground report kuria sabo. Hornbill TV aji yate Dimapur la heart te ahi na ase, ekta bishi important issue raise kuribole. Itu toh ki ase koile toh moikhan yate Dimapur laga traffic jam laga kotha kurile ahi na ase. Toh moikhan yate rasta la beach te khara kura toh moikhan itu department la side pra hoile bi, traffic police la side pra hoile bi permission, prior permission loi kena yate rasta te khara kuri kena ekta awareness la kotha kurile ahi na ase. Itu toh ki ase koile apni khan moi la beach te khara kura dikhi pabo. Yate hoile bi rasta toh two lane la rasta ase hoile bi three lane, four lane banai dia la bi rasta dikhi pai moikhan. Itu ekla hi nohoi, moikhan toh yate etia supermarket thik yate junction te ase. Burma Camp te hoile bi moikhan itu 3 baji piche hoile bi aru itu morning school office hours te hoile bi itu duita lane thakia rasta toh tahan manu public pra man made charta lane hoile bi banai kena ena travel kura bi dikhi pai. To itu nishina moikhan public khan hoile bi ekta bishi important ekta example lobole thaka hoile toh moikhan etia Mizoram la state la kotha koa. Mizoram toh North East te hoile bi ekta sobse congested jaga ekta ase. Aru sobse congested jaga hua la opor bi tahan bishi ekta bhal example cite kurishe. Itu toh ki ase koile tahan itu duita lane rasta hua toh ekta lane toh khali thakile bi itu age te ja khan hoile toh thik nijor la lane te stick kurine ja la bi ekta bishi bhal example cite kura dikhi paishe. Itu nishina moikhan yate Dimapur laga kotha koile toh hoi moikhan public hoile bi traffic rules khan hoile bi follow kurile toh bishi tan hua toh dikhi pa ase. Moi la piche te hoile bi etia bi dikhi pa ase traffic rules bhanga toh. Itu ekla hi nohoi hoile bi itu moi koa nishina Burma Camp te hoile bi aru ekta alag issue ekta raise kurile mon thaka hoile toh with the passing years gari hoile bi bishi increase hua ase. Oh, gari bishi increase hua toh etia government toh itu la upor te ki kuri ase? Moikhan kotha koile toh bishi famous yate ekta ase, itu auto parking la upor te itu flyover ekta ase. Aru ekta hoile toh itu railway track la upor te ekta Burma Camp side te hoile bi ekta flyover ase. Early 2000 te bana itu flyover banai dia piche te toh aru eku flyover dikhi pa nohoi, hoile bi gari toh increase hua ase aru itu flyover komti hua toh aru crossroads aru flyover komti hua toh ena improvement na dikhia, traffic jam hoile bi bishi hoi ja bi dikhi pa ase Dimapur yate Nagaland la lone city te. Itu nishina itu la major concern ekta toh ase. To moikhan itu la kotha koa homoi public khan hoile bi rules follow kuribo lage. Itu ekla hi nohoi hoile bi government ke hoile bi itu traffic jam toh with the increasing of cars, traffic jam toh tackle kurile government hoile bi ena crossroads hoile bi aru flyovers khan hoile bi ena bishi ena uthabo lage ase, construct kuribo lage ase. To moikhan department la side pra ekta public ke request kuri ase Hornbill TV la platform pra. Aru itu toh traffic police laga department pra koa hisab hoile toh tahan bi paria tak kam kura nishina sob jaga te hoile bi tahan bi mon dine kam kura nishina public laga cooperation hoile bi tahan mangia la bi Hornbill TV ke janai dia la, exclusively janai dia la bi moikhan tahan koishe. Itu nishina public khan ke bi ena gari khan bi bishi hua ase, hoile bi ena traffic jam bi thaka nishina sob manu bi nijor nijor la jaga te toh jawole mon toh bishi urgent thake, hoile bi traffic rules toh mani bi koi kene moikhan itu Dimapur police, Dimapur traffic police la department la side pra hoile bi itu bishi ardent request ekta traffic ke request kura lagi bi dikhi pa ase. Itu nishina bisas ase, moikhan itu notun government bi 2023 te form kura dikhi paishe. To itya toh aru notun provisions khan hoile bi, notun ena construction hoile bi, traffic jam hoile bi tackle kurile moikhan itu ahibole bisas ase. Itya karne iman, moi reporter K Christian Yoke hua with camera person Johnson for Hornbill TV.